Díochait a d'urbhla, conas atá tú a chara. An éistin tú le ma fud chréile. Lauríam le stáirithe, sícólathe, ceoltóirí, scríbhnóirí, daoine grin, stúrthóirí, alíontóirí agus taideoirí. Aon duine atá ag ardú an chuincheapa deircheannas. Tá sé ar fáil saor in aisce. Ar Spotify, Apple, nó cabbé áit a bhaigheann tú de fud chraoltaí inti. Tá córáite simúla a gcuin. Faoi cheanga, chultúr, oideachas, agus I bhfad níos mó. Le déanaí, mar hampla, bhí mé ag caint le Brinsley McNamara, a scríobh Weird Ireland. Aoife Loudoun faoi oidhreacht, an dúlra agus an tanam. Agus Dian Killian PhD faoi cheangólaíocht agus an crack is dúibhneacht sa teanga. Cosúil le gach rud a dhéanam. Tá sé inchuimseach, inrochtaine, agus déanann sé céiliúra ar deanga. Cé nach bhfuil gach córá as Gaeilge. Tá muid go léir ag obair ar bhearbhal chuna bheith dá cheangach. Tá seanachal a gcuin. Duras feasa fia frí. Agus tá méid cur ceistena sna córáite seo. Ag fólam níos mó ó chách. Mar is é an pobal an múnsúir é. An seachtain seo, agus mollam dit an rud céine a dhéanamh. Rud amháin a bhfuil an bródúil as. Tá me leabhar de Gaeilge Guide ar an liste sár díala a ríis. Rud amháin a bhfuil an buíoch as. Ar bobal Gaelach ag caint le chéile as Gaeilge gach lá. Tá súil agam go mbeidh seans agat éisteacht leis an bud chraoile. Inistum cad a cheapan tú. Grá mór. Molly.